Amasa in sopi u le naote ho jouse nabonchauvin kahin lemkit uvin ahi. Tuni ahin Sunday special a dingin masanga video ho toh kibang lou jep a, tuni a hi thusim chombeh khat nasei diu ahi. Sodom le Gomorrah khopi hi ina jah soh kei diu, ihet soh kei diu jong ahi. Hiche Sodom le Gomorrah khopi hi Bible a kimu chonsetna a dim khopi teni chu ahin. Hiche khopi teni hi Pathen in vana kona mei le kat a ana suhmang ahi. Amasa in tunia kasei ding hi thusim maimai banga ina ngai diuvin ikitem masa uvin ahi. Ajeh chu tunia isei ding ahi Bible a thu um ahin, Bible hilchet dan a ingai uva ahile ingaikhel diu ahi. Kei jong Bible lama jilna imacha kanei pon. Kahetna jong neocha bou ahin, hijongle ihet khamkham uva ina sei ding u hi intin. Seikhel seival um kha hijongle ikingaidam diuvin amasan ngaidam kahin thum masan ahi. Hiche Sodom le Gomorrah khopi chungchang thilsoh hi thusim maimai a kisei a, atah ahipoi ti jong mi aumin ahi. Hijongle hiche thilsoh hi atah mongmong ahi ti hi leiset a chihna thepna nei archaeologist ho jengin jong aphongdoh uvin ahi. Pathen in Abraham toh akitepna chu ihet soh kei diu ahi. Genesis bung 18 na chu veleu hen, Pathen in Abraham chu mihem melpu a ana kimupi dan imu diu ahi. Hitia chu Pathen in Abraham chu Mamre gangpi phunga aponbuh a chu kholjin mi, mi thum lim a ana kimusah ahi. Abraham in jong Pakai solchah ahiu chu ahengal jengin ahi. Hijeh chun aponbuh a kon apotdoh loi in amaho chu salam agabol in ahi. Hitichun kineosah tah in agalamdot in aponbuh a chomkhat beh akicholdam uva, Abraham in Pakai adia thilpha abol theina din athumin ahi. Hichun hiche mi thum ho jong chun anoppeh tauvin, nasei bang chun hinbol tan atipeh uvin ahi. Hichun Abraham jong ponbuh sunga ajinu Sarah koma alhailut jelin, jin ho neh ding changlhah hin semloi dingin thu agape tan ahi. Amatah jong akipat in abonggol nouchet khat agakaidoh in, asohpa apen twitah a ahin hon dingin aseipeh tan ahi. Hiche mi thum ho chun Pathen a kon hung kisol ahi dan u imacha aseipouvin ahi. Hijongle Abraham in vang Pathen a kon ahiu ana het hile akilom lheh in ahi. Hijeh a chu thilpha bol ding chu ana thase louhel ahi. Ahinai, adihtah a chu hiche mi thum ho hi Pathen vantil ho ahiuvin, Pathen in ahin sol ahi. Bible them hon aseinauva chun, hiche mi thum ho lah a ni hi vantil ahin, khatpen hi Pathen amatah ahi tin jong ana seiyun ahi. Ajeh chu Abraham koma ahung kilah uva chu mi thum ahiuvin, amavang Sodom le Gomorrah khopi a Lot insunga galhung chu mi ni bou ahi. Ahoiche chu hita jongle, hiche mi thum ho hi Pathen a kon ahi ti chu kichen tah a hetthei chu ahi. Hiche mi thum ho chun Abraham jah a, chavang phat a kahung kit tenguleh najinu Sarah in chapa khat ahin ding ahi, tin aseipeh uvin ahi. Hiche a hetthei chu ahile, Pathen in Abraham akouna jeh le akitepna chu asuhbulhinna dinga atohgon abul ahin patpeh ahitai. Hiche thu hi Sarah in vang ana tahsan pon ahi. Ajeh chu amani upa tahtah le nupi tahtah tehse gel ahi lhon tan. Sarah chu ama le ama akihouvin, tunung sanga kitimatna kinei jongle anop ji bon kihetalou dinga atin anuiyin ahi. Mihem dinga hitheilou thil hijongle Pakai dinga ahimo umlou ahi. Hiche mi thum ho chu Abraham ponbuh a kon Sodom khopi lam jon dingin akipatdoh kit tauvin ahi. Hichun Abraham in jong amaho chu agathahdoh in agalhonpi in ahi. Hichun Pakaiyin, keiman kathilbol ding Abraham koma ka-im nalai ding ham? Ama hi lah nam lentah, nam hattah hung hidoh ding, ama jal a leiset namtin vaipi phatthei kiboh ding ahi ngal uvin, atin Abraham komin athilbol ding chu aseidoh tan ahi. Pathen in athilbol ding mihem koma ana dohkhah lou ahin, abol ding chu abol jing ahi. Ahinlah, hiche a vang hin Pathen in Abraham ana dongin ahi. Khat lama isei le, Pathen in Abraham adoh ahipoi, tia jong lah thei ahi. Pathen in Abraham adonge iti lonau pen chu ahile, Abraham hi nam lentah hung hiding ahi jeh a jong hi Pathen in alunggel aseina hiding ahi. Hijeh chun Sodom le Gomorrah khopi mite chonsetna asan val a, amaho douna thu kisei ho ana sat behseh tah jeh a, Pathen amatah hung kum a, ahenga thu kisei ho adih mong hinam ti kholchen dinga hung kum ahidan Abraham aseipeh tan ahi. Genesis bung 18na chang 20 le 21 chu veleu hen imu thei dingu ahi. Hichea mu thei le hetthei khat chu ahile, Sodom le Gomorrah khopi mite achonsetnau hi maimaiya sang hitalou ding tina ahi. Ajeh chu mihemte chonsetna photchen dinga Pathen amatah ahung e ti hi tuni chana mun danga kijakhalou ahi. Ahile, hiche laiya kinelna thei kit khat chu ahile, Pathen in muntin hi amit tenin amusoh kei in, thilse le thilpha kibol jong amelchih jinge tia ana sei chu ahi kit in ahi. Chutia Pathen in mun jouse amu thei ahile, Sodom le Gomorrah khopi teni chonsetna hi amu phah lou ahi ngap dem ti hi ahi. Pathen in achonsetnau amu phah lou ahipon, mihemten Pathen douna a achonsetnau asanval tengle hitobang chan hi gotna eipe thei uve ti avetsah nom joh ahin, Sodom le Gomorrah mite hin Pathen douna mongmong in achonse uve ti hi namtin vaipi ahetsah nom joh ahi. Vantil thum ho chu Sodom lam jonin achesuh tauvin ahi. Ahinlah Abraham chu Pakai masanga chun ading chah den jengin, Pathen tohgon chu anelkal tia seithei hel khop in aseitan ahi. Nangman midihte chu migiloute toh nasuhmangtha jeng ding ham atin ahi. Nang dinga hitobang thil nabol a, midih le migilou akibah ding chu bolda hel jeng le chun kati. Leiset pumpi thutanpan thu adih a atan lou ding ham, atin ana thumin ahi. Hiche ahin veleu hen Abraham in Pathen hi athuneina le ahatna ahilouleh athilbol dihna ho hi ahil banga imu dingu ahi. Abraham in vang hiche khopi sunga chu midihlou ho jeh a midih khat jeng cha hijongle suhmanga aum khah ding adeilou jeh a Pathen koma avel avel a dohna le thumna ana nei joh ahi. Abraham in Pathen hi thutan dihtah mong ahi ti atahsan dan jong mudoh thei ahi. Chukeu hilou a Abraham in Sodom le Gomorrah khopi mite hi angailut dan jong mudoh thei ahi. Hijeh a chu Pathen anga midih ho ahinghoina dinga ana thum jing ahi. Abraham thumna chu Pathen in asanpeh in, midih 50 a konin midih 10 amudoh jongle akhopi asuhmang lou din anoppeh tan ahi. Hiche hin eihil nom u chu ahile, Pathen in mihemte taona hi donlou in akoipon, athumnu athumpa chu Pathen lungdei lama achon le ataona kisanpeh tei ding ahi. Pathen in Abraham taona chu midih 50 a kon 45, 45 a kona 30, 30 a kona 20, 20 a kona 10 chan geiya athum a jong chun Pathen in lunghang lou beh in angaipeh in ahi. Hichun Pathen hi lunghang vah lou, lungning tah le lungnem tah Pathen ahi ti aphotchen in ahi. Alangkhat a Pathen in Sodom le Gomorrah khopi hi asuhmang nom mongmong hilou ahi ti thei ahi. Ajeh chu khopi hiti mihem chu jat lah a chu midih 10 sehseh akimudoh jongle akhopi pumpi asuhmang lou a ahoidoh theina diuva anoppeh ahi. Pathen in Abraham thumna chu iti asanpeh thei ham iti ahile, Abraham hi Pathen anga kineosah tah a kisunem tah a tao ahi. Genesis bung 18na chang 27na chu veleu hen, keima leivui le meivam tobang bep kahi, ana tin ahi. Eiho jong ichonphatnau, ichonnemnau ho kisonpi a tao ding ihipouvin, Abraham banga kineosah tah a Pathen koma itao ding tina ahi. Chuti henlang hile Pathen in itaonau asan thei ding ahi. Pakai chun Abraham henga asei ding jouse asei chai phat in Sodom khopi lam ache tan ahi. Sodom khopi a hi Abraham sopipa Lot jong chu cheng ahi. Genesis bung 19na veleu hen imu diu ahi. Nilhah lamin Lot chu kelkot a ana tou pet hin vantil ni chu Sodom khopi ahung lhung lhon tan ahi. Hichun Lot jong achedoh in amani chu agalamto in ahi. Chonsetna khopi Sodom a cheng hijeng jongle Lot in vang Pathen ahaimil pon, Abraham bol bangbang in hiche vantil teni maiya chun amaitol a asullut in chibai agabuh in ahi. Hichun Lot in amani chu a in a agi lhon a, akicholdam lhon a, khovah teng akholjin ban ajop lhon dingin atemin ahi. Hiche vantil teni jong hi Pathen a kon ahi ti hi Lot in ana he masa pon ahi. Hijongle aman ngailutna neitah in ana lemin ahi. Ahinlah vantil teni chun, ahipoi, keini kholai dunga gih khovah ding kahi lhon bou e, ati lhonin, hijongle Lot in vang a in a alhun lhon a, agi teitei lhonna dingin ajol jol jeng tan ahi. Hiphat chun amani jong Lot in a alhung lhon tan ahi. Lot hin Sodom khopi aphatlou dan ahetchen set jeh a jong hi, hiche mi teni hin tuset tohkha hon inte tia a-in a ana lhunsah ahin, aman hiche mi teni hi Pathen vantil ahi lam ana hetlou ahi. Jan hin Lot in jong jin teni dingin neh ding asempeh in an aneh uvin, aneh jou uvin kicholdo ding akisa tauvin ahi. Ahinlah alup masang u hin Sodom khopi miho alen aneo ahung kikhom un, Bible a kimu dungjuiyin akhothing un Lot in mai a chun ahung kikhom un, Lot henga chun, tujan na-in a hung lhung miho chu hoiya um ahitauvem, hin puidoh inlang numei bol a kabol dingu ahi, tin ahung thum tauvin ahi. Hiche a muthei khat chu ahile, Sodom mite hi setna sangpen a se u ahitai. Ajeh chu hiche Lot in a hung lhung mi teni hi pasal ahin, hijongle numei banga luppi dinga athum jeng u hi melse tah khat chu ahi. Hiche hin ngailutna le chonphatna himhim aneipouve ti muthei ahi. Hiche miho chun Lot in chu aum kimvel jeng tauvin, hichun Lot jong aheng uva agapot in, akom uva ataovin, hitobang thil dihlou hi abol lou diuvin agathumin ahi. Ahinlah athusei chu anahsah in aneipouvin, Lot in a-in a lhung teni khel a, achanu teni pasal khatcha toh jong kitimat khalou lai cheh teni chu apeh dingin jong athum leuvin, hijongle hiche Sodom mite chun ajin teniu chu athum teitei jengun ahi. A-inkot chu ahin phut hong khongkhong diu phat in, mi teni chun Lot chu ahin kailut lhonin, inkot akhah tauvin ahi. Lot in a-in a maljin teni khel a acha teni apehdoh got jeng hi mihem gel dinga chu thil hoilou tah khat chu ahi. Ahinlah hiche khanga hi numei hi thil le lo banga kigel nalai ahin, pasal a dinga anei agou ho lah a jao maimai dan a kigel nalai ahi. Israel te thusim a jong chun veleu hen, mihem kisim teng jongle akisei jing khat chu ahile, numei le chapang simlou a akiti jin ahi. Chuti ahile, numei le chapang ho hi mi a kisim nailou tina tobang ahi. Lot hi Sodom gam a gakhopem maimai bou ahin, hijeh a hi Sodom mite hin anoise nau jong um himai thei ahi. Chuta Sodom mite chun Lot jeng jong ahin nokhum jeng phat un, mi teni chun Lot chu ahin kailut lhonin, kot akhah tauvin, apam a miho chu alen aneo abonchauvin amit u achotsah lhon tan ahile, abonchauvin kotphung holmon akisulungdong gam tauvin ahi. Hichun vantil teni chun Lot jah a, hiche khopi sunga hi nangma mi ijat nanei em? Nachanu jipa ho hihen, nachapate hihen, nachanute hijongle, khopi sunga nangma mi tapoupou chu abonchan hiche muna kon hin puidoh tan. Ijeh inem itile, keinin hiche mun hi kasuhmang lhon ding ahitai. Ajeh chu hiche mite douna thu kisei chu nasatah in Pakai heng ahung lhung tan. Hijeh a chu Pakaiyin akhopi sumang dinga eihin sol lhon ahi, ati lhon tan ahi. Vantil teni hin hiche khopi sunga hi midih 10 jeng cha jong aumlou hi ahetsah lhon ahitai. Ahinlah Lot in amani huhdohna dinga achanu teni kisan apehdoh ngam jeng jeh hin ama le a insung mi tapou chu ama khohsahna jal a akipuidoh thei dinga aphalpeh lhon ahi. Hichun Lot in jong amaljin teni hi Pathen vantil ahi chu ahin hedoh pai tan ahi. Hijeh chun achanu teni ji ding teni kom chun ache loi in, thil umdan ho agaseipeh in, hiche khopi adalhah loi jeng diuvin agaseipeh tan. Ahinlah achanu ji ding teni chun totna dan in ana gel lhon nalai in ahi. Genesis bung 19 chang 15 na chu veleu hen. Vantil tenin jong kho ahung vah phat in Lot le a insung mite chu apotdoh loi jeng nadiuvin ano lhon e ti imu dingu ahi. Chuti ahile Lot hin Sodom mite phabep jong hi khovah kah hin thil umdan ahil a, aseipeh a, ahuhdohna tei ding angaito a, Pathen in hiche khopi asuhmang ding ahi ti ahilchet man ding tahsan aumin ahi. Ahinlah koiman athusei chu atahsan pouvin, khopi ana dalha nom pouvin, ana nuisat un, mingol dan in ana koi jo nalai uvin ahi. Ajona in Lot in ajinu le achanu teni sehseh akipui in, khopi ana dalha tauvin ahi. Ahinlah Lot hi alung op kai nalai in, Sodom khopi chu adalha nom pon ahi. Hijongle Lot hi Pakaiyin ahepi ahi ti chu vantil teni chun ahet jeh lhon chun, ama ahin, ajinu ahin, achanu teni toh akhut un akai pheng lhon in, khopi pam lama agathahdoh tho lhon jeng tan ahi. Bible a hin Lot in khopi adalhah nomlou jeh akisun pon, ahinlah Bible themhon aseinau le Lekhabu dangdang a kimu dan a chun, Lot hin achanu ji ding teni ahuhdoh nom nalai ham, aheng akom ho ahuhdoh be nom ahidem, ahilouleh Pakai vantil teni thusei hi atahsan be lou hikha ding ham tin akisei in ahi. Ajeh chu Sodom mi ho jousen jong hiche thu chu ana tahsan lou u ahi. Hijongleh Lot te inko chu vantil tenin anodoh thol leu jeng lhon in ahi. Nakihinso theina diuvin jamdoh loi jeng un, hung kinunghei hih beh un, phaicham dunga jong kicholpa hih beh un, thinglhang langa khun jamdoh loi jeng un, achuti louleh nangho jong akhopi toh nakisuhmangtha jeng dingu ahi, ati lhon tan ahi. Ahinla Lot in thinglhang langa ajamdoh jou lou ding jeh in, khopi khat hiche khopi chun neijamlutsah lhon tan tin athum in ahi. Hichun vantil teni jong chun, chuti ahileh hiche nathil thum jong hi nanoppeh lhon nalai ingting, hiche khopi jong chu suhmang da lhon ingting, hia chun jamlut loi in atipeh lhon tan ahi. Hichea gahet thei khat chu ahileh, Sodom le Gomorrah khopi hilou, akisumang khopi dang jong aume ti hi hetthei ahi. Amin akisei lou vanga Lot jamlutna dinga aphalpeh lhon khopi jong hi suhmang dia umsa ahi dan jong hetdoh thei ahi. Hiche Lot jamlutna khopi chu Zoar akisah e tin jong Bible a akimun ahi. Genesis bung 19 na chang 24, 25 a chu veleu hen. Sodom le Gomorrah khopi kisuhmang dan chu hitin akisei in ahi. Chujouvin Pakaiyin Sodom le Gomorrah khopi teni chunga chun vana Pathen koma konin kat le meikong guju bangin ajuh lhahsah in, akhopi teni jong aphaicham geijin, akhopi sunga cheng jouse ahin, tola kehdoh thing nalouna abonchan asugamhel tai tin akisun in ahi. Ahileh neokhat ga nung vet kit leu hen, bung 19 chang 17 na a chun, vantil tenin hung jong hung kinunghei hih hel un tia availhah lhon ahi. Ahinlah Lot jinu hin hiche thu kisei chu ana ngaipon, akinunghei a aga nung vet leh apetpet in amun a chun chilhang asoh in khum bangin akitung den tan ahi. Hiche Lot jinu kinunghei thu hin kinelna tampi asohdoh in, ipi jeh a akinunghei man a hi ama jong suhmang ahilouleh suhsetna um jeng ahidem ti hi Bible them tampi akinelnau khat chu ahi. Ahinlah eiho dinga ikihilna thei pen u chu ahileh, setna lama kinunghei kit tipa hin eiho a dinga manthahna eilhutpeh uve ti hi mudoh thei ahi. Ajing jingkah in Abraham jong Pakai angsunga adinna mun a chun adingin, Sodom le Gomorrah lam aga vesuh in ahileh, agam meikhu ho chu meihol kilhut banga akitundoh jenjun chu amudoh tan ahi. Hijongleh Pathen in Abraham ageldoh jingin, hijeh chun hiche phaicham khopi teni asuhmang a jong chun thina lah a konin asopipa Lot le a insung mite ho asoldoh in Sodom le Gomorrah khopi chu ana sumang tan ahi. Lot chu Zoar khopi a achen den ding chu akichat jeh in, achanu teni toh thinglhang lama songko khat a acheng den tauvin ahi. Lot jong ateh lheh tan, achanu teni ji ding lah hiche aumnau gamsunga pasal aumlou jeh in, achanu alenjonu thusah tah in, apa chu lengpitwi adonkham sah lhonin, aluppi lhonin, akitimatpi lhon tan ahi. Hiche a kon chun ani gel lhonin nao ahin vop lhon tan. A unun chapa khat ahingin, amin Moab asah in, ama hi Moab mite penna pa ahi tin tuni chanin akisei nalaiyin ahi. Anaonun jong chapa khat ahingin, amin Ben-Ammi asah in, ama hi Ammon mite penna pa ahi tin akiseiyin ahi. Hiche a hin jong geldan jat chom chom le kinelna tampi aumdoh in ahi. Ajeh chu achanu tenin ahingpa apa akitimatpi lhon jeh ahipen in ahi. Alangkhat a hiche achanu teni hin cha anei gel lhonin, hiche jou a hi achapa toh jicha banga um kit uva, mihem hung pung ahidem, ahilouleh apa hon hi ji a anei paipai hon jeng ahidem ti jong hi lungdon umtah khat chu ahi. Ahinlah hiche ho chu Bible a akisei pon, hijeh a chu tunia jong ina seitha lou diu ahi. Hijongle Sodom le Gomorrah thusim hi hitia hi ana kinga jeng a, aban Bible a ana kisun talou ahin, Sodom le Gomorrah kisuhmang dan neokhat isei u ahi. Ken jong kahe e tia kahin sei ahipon, Bible lama jilna ima jong akinei pon, seikhel tampi jong um intin, hijongle ikihetthem diuvin nahetthem nau kahin thum kit in. Angai jousen phatchomna inei be thei chehna diuvin Pathen in angai jousen abonchauvin phattheina boh jou tauhen.